chairman inatia ku main stage bono nari gochiko kwanera ase omubasukano ori Bernard Onsongarumba anyoreta aria esukuru Nyankanda ekera chiete kuoya abana bae kuru esukuru bono kera nyoreta omubasukano oyo ekera twakirete esimi intubuna abana boda boda twaimugete tukaminya kwa gochiororo nende tuchigwakikisa gose no maene tukanyora banyorera achari ntwaminya tanda ke tukanyora abana baumire enchererembe lakini oyo minto Bernard erekera twaige tororo tukanyora nyarire gosira bana tukaraminya ki abana nyagitari tuchikobasugurikera kera basinyete kurwa nyagitari ya Nyamira ntwabari faete gocha ase nyagitari ya itokisi level 4 level 5 hospital tugacha kubasugurikera lakini muna Nyasaye arumuya abana abuna twabasugurikirete abana abo mbanyarete kubwena nonye banyoreta machira manene monguru nabakonyete oyo magasoni omutwe oyo ndaga kukorerwa esacha yoko boto oyo ndaga soni abana abumba kwete moyo lakini asoyo mintu Bernard era nabanyarete gakora bono nare goteya barundi ba minto ba boda boda muno yo minto Bernard achigete korara ntwanyarete to kubanga matangaye asenjere nyororo nandi tukamusugurikera buna arengo omonto omuya Bernard garengo omonto omuya otabwate mangana na monto onde bwensi twabanga amatanga ya senjere nyororo bura burweta iyo tugakora none emichango yaye buya ya boda boda ende kara ekera rituko togochikomoreta riarenge rituko ria Chumaine abo twabanganete abarayi buya na bana boda boda tukamorusi KTRH buya tukamoreta stage yaito yegesagaja bana boda boda bakamorora tukamorusi yo tugachake sabari kurwe town tugatara na magoro ngora kurwe town gocha chipige pigenda nto basa gotigaba muraba minyoke ase para banyore bakanyora mubasukano bwe para ande tonyora matangana igontu abangete umupango ya senjera nyororo na ande nchirengia ende tugatara kurwe town mpaka tugaikera nyatieko era toigete nyatieko toigetororo tukamaya kubate ibono ga twisire goike gento tokora bono tugutira ngora mpaka twitinya gusiranga twatirete buya senjera nyororo mpaka tugaikaka karo toigetororo abantu barenga banga somusabaro abakaba batuchoineti abandi tutamanyete eyue koro kingosongo na bwato biya nabantu bakiagerete bagatuchoini bakaba abantu abanga asiri tukuri igoro amatanga garenga amatanga maya matoereru yende tukareresia oyo minto rende onarutaka kunyoroba nona bana siasa bache tororo barogetie encherengiya baorogeti goro bagakwana chingororo buya ende bakaru none rongori yaba sencherengiya ende baleria mukamara mutigaire maega na abana bari atigerwa anyare ko barera sencherengiya bono nare goteba iga abana siasa bonde kumeka tuwe kuna abana boda boda ase chinga kie cha senge twabeira mantama ngaini wa esen mwa tutumeka sencherengiya bono nare goteba iga kuna abana boda boda nasirire efamilia ya tigarite maega chibese chiaye chionse kuchirikuwa change kemukaya ukamanya gusira aye guchionse asemeroberi ibuna twabange tonona pastor bane ngoromba agogetigwa na baroba gate abuna twabange tomeroberi yo mukanya gusira tigaegwe engeria eindarendera abana abatigeirwa abagura kamaye buyamono Nyasaye abasisini. Yes. Marieta Marua Vincent korwase stage ya Nyatieko mwana boda boda ngorende na ichoko jokonera samatanga yoyo minto boda boda Onsongo yo lenge coordinator ya Egesa abutaoni nkwanire mono litukolyo Musabara muna twale wocha ngora abaminto begesa babwato mpangiri omuya ego bangusite ngoli ensemo mbaka ensemo bakikishe ngotetayo kamya kaunti tayo utanganeronde Musabaro ini gochete ngora ukairange chinsa iseto epara gwakera abantu baminto ba boda boda begesa begwete kina machani na abande batarete na amagoro torwase town ase chinsa iseto bagutara ngora mpaka tukatiri omubere bwoyo minto boda boda maremu Onsongo awekabwoye buya akaberororo na inde wo maene tukakikisha
ntwegesa ne timu yonse ya bodaboda emeroberi yonse pi nigo tokobeka maokaito gwakire timu ya bodaboda yegesa buya sana no mupangiri obweke bure ebatabete ine gasi yaito nande nditogokora nigobo ekenyoro tutaki basumbwe gusemonyare ochandeka egasi ine yaito nande wikatubwaterane bakabwaterana asobwamo asokole manone kibule kyoyo minto asobutugogima na gukora asenchirerengia tukori kubwatia mambia ya lenge Jumatano murubuli wa chaka buya sana tukanyebeka asalenga agali kabisa ara isana abantu kera nabagenya bange bali gocha banta bange bagacha chinkwana chikakwana obo toheru bukaba abana siasa bagacha umupangiri ukabo muya tingo chikweba abaminta balisha obara abapasta bakabeka umupangiri omuya mo especially ase moyero ngoli matanga na mange tokogenda kwanyora chinkwana ko chikoba chinyinge nonyene ngakiero ngoli asiekere lakini ko bakera buya sana abalisia na bali balenga sense neliyo yo muntu mara mboda potonsongo bakabanga buya bagachakira bagachakira bangina mochango kababuya abandi siasa bayito bakabwaje umpangiriyo bagachanga gendo kekera nyare gusukia abana bali akegire banyare kogenderera twaboliyo so gwajo kuya yo mu banyare ko kana nande bogenderera nabo bawukagira ngabana poda n'abantu bande batabwati family ngageta bande bali basometa siko boronga boda n'abantu becogeta nande bobwato umupangiriyo bana siasa ba mitongo chiko baboli omwerekeo ikigonyare ko bomuya asengiriyo support abantu bonse teba munani galiuka to support ya situachire nonyekerenga kia siasa tupiga maberera tuarora boro tige tuya tuirororo elio tuaroro ya konya ase family tubwatera so mamo ase chini naende gochikogora so wanje tuyasege tukelia kejya chande ku asensema ya marehemu na kero kikinyari gusikia abana baliake na murayi onde bwensi uri no gwancho kuya aso go support ya family eri bibagandira ororo no iro ike family yange go support ya abana bali banyari gusuka kekyagira abana bali ngare mono batigire tunato wake na sambu yamono akonyete na bali bande ababotu sawo bakonyire babwanire babeire ase enka yabo eri bagenderere asa masomo Tene inaseste chianya tieko amatanga manako enda bosongo malani landa gochiria nyambo torogoro ngane yeni goya chireri morio kamagayo mwana kota bosongo kotne tayo mocho bosongo egesa aralete magayo wakune gari ari asense moya nyamila wikatalala
abana barengenere babiri asaka bakoya wali buwaye no buye bwaye ni bwachakire tensemo ya bosongo na bwiga bana pota pota erumbi abana pota pota na chipi wika chigali Rabuni go bagende tena guru amane gari ya bugule tiomo verni o yale go tongora wekamilio si palengi mani go yali betunengo liene na boy go ni go babua te toku security ya boy go tangana monto ne staba skonyoro mu basukano na boy na bali bali go itane chikari ya bande go bakungetiege ko gara ni go para yali betepi Wana bantu bensemo ya nyatiko abasani na baidi go barenge kumageka kuri ono ni go basabire nga banasiasa mbuya mono asukuru omorembe ngakiyo komoene batabire mobe igo kubasuka bana pote pota so wikani edrengo biri na kuwane segi go batebire mu bura kultiga iri nabana banyare go koyo nabasamaria baya ngane yiga ni go yalentiro bwansu ye no bwari bwaye sene njaringe omuntu muya sibatebire nyare ko butambi kramba utikia ruasa stage ya nyatieko yali iri omukinya sai yakire magura yabere